Bülbül oldım, dilim yoq. Soy-sopum uzaqlarda, ah çekmegen künüm yoq, degen. Yırlamay bilesiñiz? Ah, ateşim bar, külüm yoq, amanım ah. Bülbülden oldım, dilim yoq. Soy-sopumdan uzaqlaştıq, Ah çekmegen künüm yoq. Mına tekstil kombinata Çirçikten, Yangiyülden işe kelediler. Varıp adamlar avtobusnan bizim qalq, osnovnoy bizim qalq. Avtobusnan alıp kelediler, avtobusnan alıp ketip taşlaydılar. Tekstilde o vaqıtte laftan bilem, başqa türlü neme etmeyim, 25 000 adam çalışa deyediler. Mına bizlerniñ zavodlarımızda, zavodlarda Binyamin, yoqmı? 400, 450 adam çalışa deyediler. Çoqtır. Bize ne qolay edi, jıp çıqadım eliñe bir tilim ötmegiñ keçe qalsañ, qapıñdan çapa kirediñ zavodnıñ qapısına. Avtobus, mavtobus beklemeydik. O vaqıtte gudoklar bar edi, trubalar. Birinci gudok guk etkende qapıdan urıp keçmek kereksiñ. Üçünci neme gudok olğan soñ şap qapatıla, opozdala. И не явка на работу, да? И не явка на работу. Поэтому бегаешь, ищешь, откуда можно перепрыгнуть, откуда можно переползти. O vaqıtte 5 daqqa balaban просрочка sayladı. Şincik yarım kün işe kelmese, a ço ее нету на работе deyler, başqa sorağan adam yoq. А вот на подпись ходили, imza qoymağa? İmza qoymaya qatnay edik. Er ay klubımıza уже biledik определенный çisloları, vaqıtları yaqın. Komendantnıñ adamları kelip oturadı. Varıp, действительно sen yeriñdesiñ, bir yere ketmeysiñ, podpis etip qaytadıq. Bir yaqqa barmağa yasaq edi. Yasaq. Mına bu yerden, instrumentalnıyden çıqıp, Şahristanskiye dükâna varmaya yasaq edi. O yere varsañ, seni şap tutadılar. Öyle qapalğan insanlar oldı mı? Pek çoq olğan. Pek çoq olğan. Onıñ içün adamlar şeere bir çare etip bir nemeye varacaq olsa, türlü-türlü там прическу как-то меняли, одевались как-то, neme etip baradılar. Bizim halq svobodno boş yuramaydı. Men Seytmamutova Alisiyim. 36-ncı yılı doğulğanım, 5 yanvarda. Qorantamızda yedi baladıq. Anam domohozâyka, babam Seytmamut, Sufyan Seytmamut babam fırıncılıq yapqan. Cenk vaqtında kak raz babam Balıqlavada balaban fırında fırıncılıqta olğan, evimizde yoq. Büyük ağam öyde yoq, 23-nci yılı doğulğan, Seytmamutov Ebazer. Ekinci ağam evde yoq, Seytmamutov Seytumer. Evde beş balamız, üç qız, eki oğlan. Bir oğlan menden kiçik, eñ kiçik qardaşım, 38-nci yılı. Bir oğlan eñ büyügimiz, neme, evde qalğanların 27-nci yıl. Biz üç oğlan araları ekişer yaş, üç qız araları üç yaş, anam öyle dep aytadı. Balıqlava rayonında Savatka köyünde yaşağanıq. Qoranda episi anam nemesi, babam şeerde. Qırımdan çıqacaq vaqıtte bir şeyden haberimiz yoq edi. Menim aqılımda qalğanı, Turuñ balam tez-tez, turuñ balam tez-tez anamnıñ lafı, başqa soldat-maldat bir şey körmedik. Turıp çıqqanda kim alğan bilmeyim, bir töşek alğan anam, bir yurğan alğan. Yastıq-mastıq yoq. Bir dane de araba şal dey ediler bizde. Şimdicik pled deyler. Onı büyük totam omuzlarına taşlağan, çünki. Çıqıp maşinaya yüklegende bizi, gruzovoy maşinaya, yağmur sepeliy edi qapımız yanında. O şalı alıp tatam omuzlarına qoyğan. Maşinaya mindirdiler, bizler oturdıq o töşekler üstüne, tatam oturdı, anam Gruzovoy maşinanıñ kenarına bile skameyka kibi tahtalar, o yere oturdılar. Şondan çıqıp kitkenimizi bilem, başqa bir şey bilmeyim. Yol aqlıñızda qalmadı? Yol aqlımda qalmadı. Yuqu sersem, yuqudan turğan adam, tem böyle balalar, yol-mol aqlımda qalmadı. Yoq, vagonda deyim, meselâ, aş berdilermi? Vagona varğan soñ, vagonda qoyğanlarını bilem, adamlar çoq, er kes üterip-püterip qoydılar. Vagonlarnıñ içine tobanlar töşengen, vtoroy yarusı da var, onı da bilem. Epimizi kirgizdiler anda, yürip kitkeni-netkeni aqılımda yoqtır. Yol boyu aş-suv kim berdi, nasıl berdi, no, ebet aç oturmağandırıq, bir şey aşağandırıq. Bir qartana var edi, adını bilmeyim endi onıñ, üstüne qara bıcağı. O qartananıñ qursağı ağırtadı, içi kitedi. Bir kim alğan bilmem, bizlerde Qırımda korıta uzun olmay edi, tomalaq able legenler oladı, çamaşır legenleri. O qartanayı o legenge oturtadılar bir vagon adamnıñ içinde. Ekinci etajda oturğanlar, av tahtadan qoyulğanlar, able pencereniñ teşigine tahta qaqqanlar, onıñ arasından baqalar poyezd yürgende. Balaban suvdan keçemiz dep qıçıra aqaylar oturanda, apaylar, balalar aşağıda. Ya ab yerde tuz eken, tuzlu, tuz çoq deyler, oları işitemiz aşağıdan oturıp. Vaqıt kelgende poyezd toqtay. Poyezdi toqtatalar, imenno bir türlü jiloy neme yoqtır çöl içinde. Bir şey yoq, bir çöl içinde toqtatalar, adamlara yaqın olğan yerde toqtatmaylar. Er qapiy açalar tahtaları neme etip, er kes kimniñ qazanı var, kimniñ çanağı var, alıp eline, kimdir ayaqyolak varacaq, au yere vara, utanma yoq, başqa yoq. Alıp, parovoz tarafa çapalar. Parovoznıñ qapısına bizler, balaları tüşürmeyler, able qapıdan baqamız, ebet, 8-9 yaşına kelin. Parovoznıñ artından şuv etip fontan kibi sıcaq suv aqa. Adamlar çanaqnen, başqa şeynen şundan suv almaya çapalar. Sıcaq suv. Çoq oturacaq olsa, aytsalar kerek, men o qadar şeyini bilmeyim. Kimdir eki topaç qoyıp bir şey yaqıp qazancıq qoya, kimdir bir şey ete. Birden parovoz püp etip başlasa, er kes savutını alıp başlay çapmaya vagonına. Kimse qalmamaq kerek. Qaytıp keleler. Üle kitkenimizi bilem, amma aşav suv kim ketiredi, kim veredi, oları, balamız biz, berseler aşayıq, otur deseler oturamız. Avlejnetip kelip, bizler Mırzaçöle tüştik. Tüşkenimiznen bizi anamdan üç qızımız, eki oğlan, ağam 17 yaşında eken, tarif etseñiz, 27-niñ balası. Epimizi bir baniye quvdılar. Halq bitledi. Mına bu qartananıñ aqılımda aşınçıq kibi qara bıcaq üstünde bu şoflarnıñ nemesine bitler yüredi. Biz balalar barıp alıp öldüredik tutıp, bize interesno qıbırday. Epimizi bir baniye kirgizdiler, içi sasıy, vidimo, hlorkamı, nedir, neme, ebet, o qadar kün yuvunmağan, başqa qılınmağan, bir şey etilmegen adamlar kele. Baniden soñ bir yere alıp kettiler bizi, hutor, hutor deyler. Azbarnıñ içinde, azbarlar içinde unda peçka taşlanğan, bunda ocaq avle taşçıqlar qoyıp yaqılğan, taşlanğan, çapqalap yüremiz. Mırzaçölde qamışlıq edi ortalıq, yollarnıñ kenarı der bir yerde qamışlıq edi. Bir ev içine bizni, ağamı, bizi qoydılar bir ev içine. Bir dene Zerapte degen qarı qızından beraber. biznen beraber qoydılar. Biz beş bala, anam, o apay bir qızımnan bir qapıdan kirip, bir qapıdan çıqamız, aşaycaq, içecek şeyimiz yoqtır, öyle savut-sabamız, urbamız yoqtır, üstümizdeki üstümizde, başımızdaki başımızda. Aqşam olsa, qaranqlaşqan soñ şakallarnıñ sesinden qapıdan çıqmaya qorqa büyük de, kiçik de. Pencerelere keleler. Soñ başladılar ateş yaqmaya, qamış yaqalar, ateş körse şakallar qaça eken. Aqşam olsa öyle yapadı, bize de balalara pencereden baqmaya interes, köpekmi, şakalmı, nedir. Avlejne etip unda oturdıq. Babañız qayda edi, Alise apte? Babam Balaqlavada. O, siznen beraber çıqmadı da? Yoq, o bize eki-üç ayda bir keledi, bir buçuq ayda bir keledi babam. A bile şiy yiberedi, aşaycaq, içecek şiylerimizni yiberedi. Yani o qaldı, başqa yaqqa ketti? O qaldı, anda kitti, onı Alla bile. Körmediñiz başqa babañıznı? Babamnı soñdan kördik. A, soñ taptıñız. Özü kelip bizi taptı babam. Ulejneti biz hutorda oturdıq, başladılar, a, ağam hastalandı, tif. Büyük ağañız. Büyük ağam. Alıp kitmek kerek bolnitsaya, kelip dohturlar baqalar bizi. Aylanıp-aylanıp kiteler. Yarın araba verik, alıp kitirsiz, Mırzaçölde Qızıl köpür degen yer bar, onda bolnitsa bar, bütün Mırzaçölniñ bolnitsası. O künü anamlar da yattı. Üç totam, anam da yattı, qardaşım da yattı, men yürem. Üstümizde urbalarımız çul-çubur, ayağımızda ayaqap yoq, başqa yoq. Maña, sen yatma, qızım, kenarda yür, sen yatma, qızım, evde qalırsıñ, dey anam, olar alıp ketecekler endi. Şu araba kelecek künü men de yatqanım kenarcıqta, men de yatıp qaldım. Ağamı bir kün ögüne alıp kettiler. Ertesi künü olar arabaya meni de yüklediler. Men de kittim. Qızılköpürk bolnitsasında bir ay epimizniñ başımızı qırqtılar, yattıq bolnitsada. Bir aydan soñ qaytıp keldik. 500 gramm ötmek bereler künde er can başına. Varıp ötmegi men alam. Ötmekler. Able tutsañ, parmaqlarıñ yapışa. Pişmegenmi, bızlağanmı, qış künleri çırlaq-çıplaqmız. Ötmegi kesemiz pıçaqnen, qapsañ, aşap bitirecesiñ bu qadar ötmegi, bölip bermek kerek. Aşamasañ, açmız. Öpmegi tuta, yalayıq ellerimizi. Bu elnen tuta, yalayıq. O öpmegi ulejne aşay edik. Başqa şeyimiz yoq. Bir avuç mısırboğday tapsaq, kürpe yapıp, bir qazan suv içine qoyıp, Qaynatıp, ana o suvı, unıñ içine ot. Men ale daa ne ukrop, ne petruşka, ne bir şey aşamayım. Neçün? Toy, toyğanıq ota. Ot aşap toyğanıq. Ot aşap toyğanıq. Ne yerde ot körsek, bir topaç ot cıyıp kelemiz, ekiye böle, anam qoya qazan içine, qaynata qazan içine o otı, tuz taşlasa taşlay, tapsa içine, başqa bir şey yoq. U ota aşayıq, onıñ suvunı içemiz. Qardaşım da öyle yapa eken Qırımda. Maña qoymañ ukrop dey eken. Rahmet olsun canına, rahmetli qardaşım, ya bir yıldan keçti dayıñ kitkeni. Men aşap toyğanım ot dey eken. Men de aşamayım. Avlejne etip, sovhoz Pervıy Mayda oturdıq. Vidimo, bizden ögüne ukrainetsler oturğan olsa kerek o sovhozda. Çünki hutor degen laf olardan çıqqan laf. Er kün men baram nemeye, magazine, er kes evde, bolnitsadan çıqardılar bizi, o künü qaldırdım. Bolnitsa aşağıda qala, tepede demir yol. Böyle köterilip çıqmaq kerek, aşağı tüşip, arabaya minmek kerek. Tepeye çıqamayıq. Tırmaşıp yarı yola varamız, zırr aylandıra qayta ata. Küç yoq, taqat yoq. Magazine varam, ötmek alam. Epimizni adımıza yarımşar kilodan ötmek çuvala qoyıp bereler. Balayım, bir amallap, süyreklep alıp kelem. Anam ala, bölip-bölip, po razmeru, po vozrastu bölip bere, qalğanın baylap kenara qoya. Çoq aşatma, Fadime, anamnıñ adı Fadimedir. Balalar şişer, ziyade yaramaz, çoq aşatma, çoq bile de berilmey. Aşayıq, bir daa bekleyik, ne vaqıt üyle kelir, birer parça daa verir, dep. Anam özü doğrap bergen soñ, kesken yerinden abletip, yıfaqlarını alıp yalay. Bizlere o arada anam aşaymı, aşamaymı neme etmey, samoye glavnoye bize bere. Öyle etip bizler yaşap başladıq, bir özbek adamnıñ azbarında oturamız, bir aranda, qapısı yoq, penceresi yoq. Tübümize qamış töşedik, töşege bile uzunlığına qoydıq, baş üstüne bir tomalaq ağaç, bir yurğannıñ tübünde, yurğan ola-ola 2 metra uzunlığı, köndelen qoya, u çeke bu açıla, bu çeke u açıla, u baştan ağam yata, bu yandan tatamlar, anam. Anam zdorovıy, men yıfacığım, anam mazallı qarıdı. Anam porodası zdorovıy ediler. O ananıñ ayaqlarınıñ arasına u yandan qardaşım soqa ayaqlarını, bu yandan men soqam, qızdırmaq içün. Sabayaca bir ama nemetip yuqlaysıñmı, yuqlayıq, turamız. Endi sovhozğa kelgen soñ tekâran netip başladıq. Sovhoz, yemiş sovhozı, pamuq tügül, yemiş sovhozı. Ağam ögüz arabası ayday, tatam o arabaya kak gruzçik. Bizler yol kenarında qamışlar içinde oturamız, kapsta alıp kitseler arabanan yuvarlatalar alamız. Üç kündir alıp kitseler un taşlay bir eki dene un alamız. Alıp kelemiz eve, kapstayı bile çiyligine aşayıq oturıp şaqır-şuqur. Üç kündir olsa başqa olsa pişireler, suvını da içemiz, qabığını aşayıq. Üleznetip bu sovhozda yaşadıq. Men endi tekâran esimni topladım. Yaz kele, undan küz kelip başlay, qavun, qarpız, pomidor, qıyar, üle şeyler bemalal. Boğday saçqanlar iç aqılımdan çıqmay. Boğdaylar daa sararıp da başlamağan. Gece turam, köpekler de, er bir azbarda eki-üç dene köpek. Çünki unda duvardır, reşötkadır degen şey yoqtır. Bu yerde siziñ eviñiz, eki sığırıñız, bir boğañız, eki dene köpegiñiz, er bir yer açıq. A o yerde menimki, üle er kes. Turam gece doğru balaban arıq. Zaur arıq deydiler, aqaylarına bile nemi keçe. Baarde u arıq tolıp aqa, qışa kelgende boşay. U arıqtan suvdan keçemeycem, men aylanıp bile köpürge, köpekler seni tişlemeymi deyler, yoq, kele yalay ayaqlarım kite deydim. Barıp boğday zannıñ içine tüşem, qoparıp-qoparıp qoynuma qoyam. Ya o onıñ nemeleri var da, bir şey tesir etmey. Ketirip eve boşatam, kelip anam yanına yatam, anam duya endi menim olmağanım. Anda vardım, dey, yavaşıqtan. Tışarı vardım, deyim. Ağamdan qorqamız. Ağam, jmiy qaşasañız, qırsızlıq yapsañız, özüm sizi öldüririm, dey. Jmih aşayıq, plitkanan jmihler bar. Biz çoq aşamay edik, ağamdan qorqadıq. Onı neme, ateş üstüne qızdırsañ, av pamıq yağını qızdırğanda nasıl qoqusı kele yağ, pişe-pişe, öyle yağ qoqusı kele. Onıñ özü bize neme, küç bere. Soñ qart-qart, qart-qart kemiresiñ. O othod, a bu pamıq çerdekleriniñ qabıqları pressovanıy. Yahşı aşağanlar sabayace şişe çıqa, neme, közleri şiyi. Bizi ağam çoq qorquzadı. Ağam Qırsızlıq da yapmañız dey edi. Qırsızlıq da yapmañ deydi. Qırsızlıq bizden de güzel. O boğdayları soñ anam Qoyıp qavuradı da, başların able qoyıp şıqlasa, üstündeki nemeleri tüşedi qavurılğan soñ. A o necikleri qoyğan soñ able dögedi de, qazana qoyıp qaynatıp bizlere veredi. Öyle yaşadıq. O künlerden de keçtik. Balaban ol bizler daa çoq balaban olmadıq. Ağamnan büyük totamı tekstile verbovat ettiler. Qardaşımnan meni anama kâğıt berdiler detdom alıp ketecesiñ dep. Anam endi detdoma degen soñ çoq ağnamay ne olğanını, no, alıp ketecesiñ, berecesiñ. Onı komendant bere. Bir kere anam ağlay-ağlay alıp ketti, yarı yola varğan soñ, Aldı qayttı. Kelip tekşire komendant. Baqqa, savuqlan varıñ. Al, selâm et qorandaña. Neçün alıp kitmediñ? İstemeyim, balalarım alıp kete, qalacaqlar. Alıp kitmeseñ, özüm alıp, biz özümiz alıp kitip berecemiz. Anam mecbur oldı, alıp kitti. Sırdarinskiy rayon, detskiy dom nomer odin degen yerde. Dörder yıl, 4 yıl oturdıq qardaşımnan ekimiz. Anam alıp kitip berdi. Ağlay-ağlay alıp kitti. Biz ağlamayıq, bizi bir yere alıp kite, quvana-quvana kitemiz. Detdoma avle neme, Zolotaya, stantsiya Zolotaya Ordadır, şincik Aqaltın eken. Barğan soñ mahalle içine kirip kitti, bir uzun zdaniye, konyuşnâ kibik, qapıdan kirdi koridora, ağlay ebet anam. Bizler ağlamayıq, ekimiz eki tarafından. Çıqtılar anama, Vay, Fadma apte, vay, Fadma apte, eki dene apay. Ne ağlaysız? Abları alıp keldim. Ya ne ağlaysız, tatar apayları? Aman, tez-tez çağırıñ Miyesseri. Varsaq, detdomda köyümizniñ Abdulla ocanıñ qızı Urqiyetta köyde olğanda birinci sınıflara ders bere eken, zamdirektor. Bekir ocanıñ qızı Uriyetta vospitatelnitsa. Eminetta Abdulla ağanıñ qızı, bizim köylü episi. Miyesseri çağırıñ degeni alamın qızı, alam erte ölgen, qızı ögey ananen ösken babası bar, povır. Miyesseri çağırıñ, Miyesseri alamın qızı. Episi özümizniñkiler eken. Vay, Fatma apte, ne ağlaysız? Ya bular alıp qalsalar, soñ bir kimse alıp kitseler, men andan tapacam oları. Kimse almaz siziñ balalarıñızı. Bu balalar şişikmi yoqsa semizmi? Kim bile onı, balam? Ya özüñ ölmeye üç künüñ qalğanda, Fatma apte, deyler, biz balamız, a bile aytqan laflarına baqamız betlerine. Anam azğın qamrayıp qalğan, uzun boylu apay. Tapqanını bize bergen. Öyle etip anam yanına yuvundırdılar, kiyindirdiler, aslı qasevet etmeñ, üç kere aşlarını aşaycaqlar, mektepe varacaqlar, er afta yuvunacaqlar, siz de tapqanıñızı özüñiz aşañ da, adam oluñ da, balalarıñızı alıp kitirsiz, dediler. 4 yıl detdomda oturdıq biz. Detdom yaramay dep aytmam. Baqtılar. Üç kere aşımızı verip ne. Tatar balaları çoq edimi detdomda? Bütün tatar balaları. Başqa i mesketinets türkler bar edi. Zdorovıy oğlanlar, balaban-balaban. A özbek-müzbek, ruslar da az edi. Şu zdaniyede mektepeşiye baradıq. Öyle etip, qaçıncı senesi men toçno aytamam, ya 48-dir, büyük ağam kelip çıqtı. Evde yoq edi o biz çıqqanda. Ebazer ağam kelip çıqqan, anamnı er şeyleri körgen, tankist olğan, ögüne ordenleri bar, voyennıy forması üstüne. Kelip kördi, o qızları da kördi, episi beraber bir köyde öskenler. Bir ev içine alıp ağamnan beraber bizleri de sofra qoydılar, bir-birlerine türkü ayttılar, nettiler. O vaqıtte kördim büyük ağamı. Böyle körip kitti. Soñ, ondan soñ anamı dayımlar mına bunda Taşkentte ekenler, büyük ağası Talip dayım, Yaqıp dayım daa yoq, tizem Margilanda, Talip dayım vızov berip, anamnan bir totam qalğan edi sovhozda, yoq, eki totam. Ağam tekstilde qaldı, evlengen, ondan haberimiz yoq. Anamı bir yana aldılar Taşkent'te, biz qaldıq detdomda. Soñ detdomdan bizler de, men endi 15 toldım poçti, çıqmaq kerekim detdomdan. Komendant nemesinden bizi alıp keldiler Taşkent'te. Alıp keldiler tekstile ağam olğan yeri, anam naranda olğanını bilmeyim, ağam tekstilde olğanını bilgendirim da. Bir daa qaytarıp yiberdiler. Komendantnıñ podpisi yoq eken ruhsat biyana kelmege. Bir tosat oturdıq, soñ bir daa ketirdiler qardaşımnan ekimizi. Men qaldım ağamda bala baqmaya. Ağam balasını baqqan totam bu yana anamnara keldi. Qardaşımnı da alıp keldiler bu yana, abrazivniye. 52-nci senesinece tekstilde ağamda oturdım, mektepe bardım bir yıl. 52-nci senesi qudapçem türmede edi. O vaqıtte tekstilden able bir çul alsañ, mına bu qadar, ot pyati do semi let. Sud-mud yapmaylar. Tuttılar, aldılar sizden saçıñ içinemi, qoltuğıñnıñ tübünemi, nerede olsa da. İstese 25 metr olsun, istese 30 santimetr olsun. Qudapçem öyle şeynen türmege ketken. Ondan kak raz Ferganskiy kanal qazıp başlağanlar, qudapçem o yana ketken. 52-nci senesi qudapçem türmeden qurtulıp qayttı, men bu yana keldim, anamnara. Mına bu instrumentalnıy abrazivnıy qırımtatarlarnıñ yaçeykasıdır. Это вот там, где крымские вот эти, которые режутся, mstят друг другу ножом deydiler, öyle laf bar edi. Men mektepe barğanda tekstilde Yedinci sınıfa bardım ğaliba, altıncıyam, yedinciyam. Er kezi yazıp çıqqanda, Natsıonalnost krımskaya tatarka dedim, er kez aylanıp maña baqtı. O yerde kak raz bayların, armânların, yevreylerin ne balaları oquy ekenler çoqusı, rayon öyle eken, etot. Mirabadskiy rayon uşuncik. Teatralnıyeden keçkende edi, adı aqılımdan çıqtı aşınıñ. Öyle rayon edi, bütün olar yaşay ekenler, olarnıñ balaları. Krımskiy tatar degende olara bir çudo kakoye-to pokazalось. O yerde de yaqında park Kirova bar edi, tekstilşçiklerniñ parkı. O parkta da er subbota, er vıhodnoy kötek ola eken. Vse natsii sobirayutsa tam, ne tolko krımskiy tatarı. No v osnovnom tekstilde, karborundovıyde tatarlar çalışalar. Tatarlar çoq. Eto tot park, gde tatarı rejutsa da, deydiler. Teneffüs, teneffüse çıqqanda başladı balalar menim yanıma kelmeye, Tı deystvitelno krımskaya tatarka? Da. A razgovor u menya russkiy otliçnıy. A ço tı po-russki razgovarivaeş? A kak razgovarivat? A tı po-tatarski umeeş govorit? Umeyu. Soñ soraylar, Deystvitelno u vas mstât za za vsö? Ya ne znayu, deyim. Öyle oqudıq. Bizleri qırımtatarları öyle belliydiler. Qırımtatar degende. Onıñ içün yaşayışımız pek güzel olğanı yoq. Mına bu eki zavod sploşnoy qırımtatarı edi. Demirler arasına aqaylar yapacaq press degen şeyde aqaylar çalışmaq kerek. Bizler çalışadıq, yaş qızlar. Şaqır-şuqur, şaqır-şuqur demirler arasına. Detdomdan bizi ketirgen soñ men, rahmetli tatam, işe kirecem, kirdim tsehge, bir türlü oldım al demirlerniñ şaqır-şuqurından. Men mında kelmem çalışmaya, dedim, men qorqam, dedim, qorqma kadâ, dedim, men de qorqqandım, dedi. Alıştım, sen de alışırsıñ, dedi. Biz mına bu eki zavodnıñ adamları av yerden çıqıp, işten, varıp şeere av yere bir işe kirmeye aqqımız yoq edi. Mına bu yerden Şahristanskiyge varamaydıq biz. Şap tutadılar, vsö. Ne imeyeş pravo. İ varmaydıq da, qorqadıq. Nas qatnaycam, nas varacam, aqşam kim alıp kelecek? Şu demirler arasına östi bizim qızlığımız, balalığımız. Balalıq degen şeyi bilmedik biz. Bala olıp top oynamadıq, çelek oynamadıq, bir şey oynamadıq, qoqla oynamadıq. Azçıq vaqtımız olsa bir şey nemetmeye kitedik, bir yerden bir eki qartop taparım eken ya felân eterim eken derdik. Bizde balalıq, ale bugün aytam men, mı detmi ne bıli. Babañız qaçıncı yılı qaytıp keldi? Siz ne vaqıt taptınız? Babam toçnıy yılını aytamam, biz detdomdadıq dan. O babama aytmadım. Babamı au kak raz babam kak raz bu neme bitken cenk netken soñ au raskulaçivaniye magazinleri şiyleri nemetkenler de dağıtıp o vaqıtte babam özünden işitmedim soylarından işittim. Babam eki çuval un alıp bir soyumız bar eken Balıqlavada unnı evine alıp ketip taşlağan Balalarıña bekim beş-on kün olsa da çaresini taparsıñ abından dep. Unnandır dediler. No babamdan soramadım. Babam on yılı Karagandaya kite. Karagandaya yibereler. Biz bu yana, o u yana. Oları Karagandada lagerden arabanan 40 kilometrmi, 50 kilometrmi Uranovıy Ruda degen taraflara işe alıp kitekenler, aqşama alıp qaytekenler. Suvuq, pek suvuq ola eken. Babam öle arabada. Vsö. Alıp kiteler, bolnitsaya tapşırıñ, bolnitsaya alıp ketip taşlaylar. Andan kelgen, ebet, er kes uçet bardır. Ölgen soñ morga alıp ketip taşlaylar, ebet. Üç künmi bir şey morgda yata babam. Soñ, aytışlarına köre, maña aytmağanlar içün men balayım. Başqalarına aytqandır, ebet. Aytqan yerleri de bar edi ya. Professormı, doqtormı morgda aylanıp yürgende, vidimo, na amputatsiya neme qıdırğanda, babam yanına varğanda, toqtalıp baqıp tura. Andan keldi bu, dey. Böyle-böyle zaklüçeniyeden bile olğan ketirgenler. Kimedir aytqandır da, köteriñ tepeye, dey, boksa qoyuñ da, dey, yanına, dey, adam qoyuñ, kimse kirmesin, dey. Kötereler, otdelnıy bir bokse qoyalar, yanına nyanечka qoyalar, otura. 18 kün degende babam közlerini açıp, Gde ya, dey. Tiho, ne govori, deyler, çıqıp doqtorları çağıra, kele, ondan beraber leçeniye yapıp, nemetip, bir daa türmeye qaytarıp yibereler. Ondan soñ babam, vidimo, sürüştirip, qanda, nasıl, ne olğanın yaza-yaza tapa bu yana bizleri. Kelip çıqa. Biz detdomdan kelgen soñ babam keldi. Biz, men babamnı körgenimni bilem, alçaq boylu, balalıqta da ayta ekenik, babañnı körseñ tanırsıñmı, eve az kelgen soñ, şeerde çalışqan soñ, tanırım. Able baqarım, közleri mavı olsa, menim babam dep aytırım, dey eken. Özüm bilmeyim, öyle deydiler. Soñ qardaşımı aldı babam, ağamnıñ evine keldi. Qardaşımı aldı, anamlar bu yana kete, abrazivnıye. Men qalam. Yolda kelgende qardaşıma, menden kenara yür azçıq, artta yür dey eken. Komendant ças da, körseler, başına da qalpağı. Tekâran qardaşım şeeri bilmey de, yeteyim artına babam qalmayım dese, artçaraqta yür dey eken. Körseler ekimizni de alıp ketip qaparlar dep. Öyle etip mında ketirip çıqara qardaşımı. Soñdan ayta eken, a o balayı bütün nemi tekâran endi bu yana yaqınlaşqan soñ, kel oğlum dep elinden tuta. A o balayı yanımdan qudım er vaqıt bütün şeer boyu dey eken, cayav kele Tekstilden mında. Öyle babam biznen yaşadı, mektepide qaravul oturdı, dvorniklik yaptı. Bir tarafı insult olğan, tekâran zayıf edi, bizlernen beraber öldi. Rahmet olsun canına rahmetli. Mında nede, şu instrumentalnıydami? Abrazivnıyde, ey, mezarlığı mına bizim mezarlıqta. Mına bile künler kördik. Şükür Rabbime, postoyanno epimiz ab yerde, ne qadar tatar bar edi, bir-birimizi bir vaqıt neme etmeydik. Kino olsun, tansiler olsun, başqa olsun, toylar olsun, er vaqıt er kes tatarca özüniñ nemesini yapadı. Tatarlar toy yapsa, er kes zevqlanadı. Çünküm o vaqıt bugün saat altıda başlaycañ, onda toqtaycañ degen şey yoq edi. Altıda toy başlansa, saba altıyaca toy kitedi. Kelin kiyevi çıqarğanca toy bitmeydi. O vaqıtte öyle zevqlı edi adamlar. 53-nci senesi sanatoriya putövkasından men Qırıma bardım. Boydaq qız edim o vaqıtte. Kitkende qardaşım ayttı, eger bir kimseyi tapsañ, dedi, ZAGSe bar da qal, dedi, qaytma, dedi. O vaqıtte daa tatarlara rahmetli anam, balacıyım, etme saqın, kitesiñ, qaytıp kelmeyim, közüm ögüne ol, dedi anam. Sanatoriyağa bardım, onda oturdım. Kitkende ayttılar, bule-bule barsañ, bule adam demetseñ, felân köyden, tögen köyden keçseñ, Savatkaya barırsıñ. O vaqıtte bizim evler daa bar eken. Emcem evinden beraber bir kiramit tübünde edi. Qırıma barıp kelgenler sanatoriyağa şiye barğanda kirekenler evlerimize, evimizde köyün kak bı predsedateli otura eken rus qarbası, qartanasından. Evlerimiz tekâran öksekçerek edi, körüngen kibikti. Men varamadım o vaqıtte, çünki sanatoriyada uçottasıñ birincide, ekincide yürme seni alıp keteyim, aylandırayım, kezindireyim degen adam yoq. Özüme neme etip de öz başına varamadım. Köyün adı uje başqaca edi, Rassoşelnıymı, Rastoş, a? Rastoşenkamı bir şey qoyğanlar adını. Avtobuslar saba bir kite eken, aqşam bir qayta eken. Doquzıncı senesinde kittim qardaşımnı, ağalarımnı körmeye. Barıp çıqtım, varğan soñ, men köye varmaya isteyim desem, köye var, alıp kitirik seni, amma köyde endi bir şey qalmağan, evler de yoq, dediler. Olmasa da kene de körmeye isteyim, dedim. Ağamlar vaqıt olmadı, u yana alıp kit, bu yana alıp kit, Alla sağlıqlarını versin, qardaşım, balaları şiyi maşinadan. Urkusta da köydeşler cıyılğan vaqıt olğan eken. Savatkaya toqtatıp mea köye körsetecek olsañız, kiterim, dedim, başqa türlü kitmem, dedim. Körsetirik, dedi. Avtobustan kittik. Barıp toqtadıq bir yere, yanımızda Zekiye tatam, alamnıñ qızı var edi, o menden bayağı bir on yaş büyük. Keçip kitken, netmegen. Skele degen yere varğanda, toqtattılar avtobusı, çıqtıq. Vay, dediler, keçkenik, Savatkayı köçtik, keçtik. Alise, a bu yerde babañ, dedi, ötmek pişiredi a bu evde, dedi. Uzuncı köyüne, Skeliye, Savatkaya babañ ötmek pişiredi, dedi. U yerde şkola krestyanskoy molodöji bar eken. U yerde babam zavhoz çalışqan. Soñ nedir olğan, çıqıp Balaqlavaya kitken. U yerde adamlar cıyılğan, biz barğanda qazanlar qoyulğan, qoyun soyğan ekenler, eki, üç yerde qazan qoyulğan, aşlar pişire. Cemaat da er bir yerden köydeşler kelgen, er kes yayıldı, oturıldı. Dua oqudılar, muzıka oldı, oynadılar. Soñ turıp qaytqanda, Savatkaya kelgende toqtattılar. Kirdik köy tarafa, Bilejne. Vardıq. A, bu felânçınıñ evi dediler, tura eken. Aysa, onıñ artına bizim evimiz dedim. Bizim evimiz olğan yere vardıq, çeşmeniñ nerede olğanını biledim. Çeşme olğan yeri sementlegenler. A, bu yerde çeşme bar edi dedim. Neçün sementlegen ekenler bunı dedim. Suv qıtlıq edi Qırımda. Postoyanno u çeşme başına sıranan vedreler turadı uçerette. Cör-cör-cör-cör avle aqadı. Menim anam yecenen suv taşıp, savutlarını suv toldıradı. Ya evimiz dedim, evimiz olğan tarafa baqsam, bir tahta, mağazın tahtası avletip tura, topraqlarnen basılğan taş merdivenlerimiz. A bu yer isar dedim, bizim ogorod, nem, bağçamız olmaq kerek edi dedim, a bu dedim, a bu bizim neme dedim. A bile baqsam bir stupenkanıñ kenarı körüne, mına taş merdiven dedim, a bu yerde qapımız bar edi, ağaç qapıcıq dedim. Evler üze yoq, tiyizlengen, mağazı da bozğanlar. Bu yana keçmeniñ çaresi yoq, otlıq basqan, tikenlik, nelik, üstüñ-başıñ tiken olacaq uje azbara kirem deseñ. Yol da yoqtır, kimse keçmegen. Bu yerden baqtım köyimizi. Soñ av yana Yunus ağanıñ evleri var eken dediler, kittiler, meni de alıp kittiler. Varsaq, able alçacıq-alçacıq arançıqlar kibi qapıcıqlar. Kirmeye eki bala şaşlık pişirip otura, kirmeye mümkünmi, vı zdes jivöte, net, mı süda priezjaem na otdıh, delaem şaşlıki, başım bişi felân, kiriñ dediler, bir eki adam kirip kitti, men de able soquldım, nu, neujeli bile evlerde oturğandırıq biz dedim, alçaq evler, Öyle qapısı penceresi nemetken birden ekiden iye keçtim, dälşi kitmedim. Kirgenler kirip çıqtılar. Soñ av yana tatlı quyu bar edi, dedi Zevri ağañ. Keçtiler, quyunıñ tibinde suv qalğan, bu yanına suv yoq dediler, men kirmedim. O qadarlıq kördim köyümizi. Nu, güzel yer edi, bu yanı bayırlıq. De, zavodda ne qadar yıl çalıştıñız? Zavodda. Siz instrumentalnıyda çalıştıñız? Men obrazivnıye kirdim işe. 53-nci senesi mart ayınıñ on üçüne kirdim, detdomdan kelgen soñ. Onda çalıştım, ondan soñ bir tosattan soñ bu yana keçtim, bunda çalıştım bir eki yıl, kene çıqıp u yana çalıştım. V obşiy 38 yıl polnıy, 39 yıl daje stajım bar. Ne iş yaptıñız siz o abrazivnıyde? Abrazivnıyde bizde qayraqtaş çıqarıladı. Qayraqtaşın tiş qayrağan soyuna başlap, Pitisotka diyediler eñ balabanına. Qalınlığı abli oladı, 40, 50 oladı, 60 da oladı qalınlığı. Pitisotka, yarım metra okrujnost. Onı eki aqay abli köterediler, bir adam alamaydı. Qayraq taşlar çıqarıladı, türlü forma, çaşka kibik, tarelka kibik, Brusoklar able pıçaq nemetken, türlü-türlü neler keledi. Onıñ qumu Çelâbinsk degen yerden keledi. Korund belıy, korund krasnıy, avle nemelernen, çuvallarnen, i mından da çıqadı karbarund degen. Qayraqlar yapıladı unda. Bunda osnovnoy demir tersek, plaşki, miçiki, er bir av qayraq nemeleri çıqadı, instrumentleri. Pek ağır iş edi de o? Ağır iş. Press edi bizimkiler. Presste. Toz edi ya pek? Toz, tufan, kirli, tozlu. No, stanoklarnıñ er birisiniñ özüne köre neleri bar edi, alışqan soñ çalışasıñ. Bu yana demir tersek, bütün klüçi raznıy, sekatorı, başqa şeyler, er bir şey çıqaradılar mında da. Şıncıkende u zavodda, bu zavodda ekisi de nanet tizlendi. Çalışmay ekisi de? Çalışmay. Ekisi de bozuldı, türlü-türlü şeyler qurdılar. Bizler, yaş-yaş qızlar, oğlanlar, mına bu şeyleri yapadıq, öyle şeyde çalışadıq.